Pa, pa, pa. Cześć, dzień dobry, hello, Andrzej Stebelski, Słupsk. Centrum Handlowe Manhattan, ulica Wileńska, 39. Pierwsze piętro, box 99 i 100. Po dłuższej przerwie witam Was i zapraszam do następnego spotkania z Czarnym Krążkiem. I tak jak zapewne wcześniej wspominałem, bo już nie pamiętam, 2 tygodnie film mi się urwał. Znaczy nie w tym sensie, że byłem pijany, no nieważne. W każdym razie prawdopodobnie wspominałem, że jeszcze trzecia część będzie z gwiazdami na 45 obrotach. Jak najbardziej. Dzisiaj przede wszystkim gwiazdy na 45 obrotach i składaki. Składaki tego typu, że albo największe przeboje jakiegoś jednego wykonawcy, albo największe przeboje różni wykonawcy na jednej płycie, czy nawet na albumie czteropłytowym. Tak, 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 mam przed sobą album czteropłytowy, gdzie znajduje się tam kilkunastu, kilkudziesięciu wykonawców. Okej, zaczynamy. Gwiazdy na 45 obrotach. No dobrze, to miałem na myśli Maxa Single, co nie? Ale nie miałem na myśli tej płyty. Nie wiem, jak sądzicie, do czego to zaliczyć? Do Maxa Singla, do singla, czy po prostu 10-calówka? 10 cali. Dice Race. Dice Race, 10 cali. Money for Nothing. A na drugiej stronie Love Over Gold, wersja live. Wersja live, czyli koncertowa. To na tyle 10-calówek na dzisiaj. Chyba na dłuższy czas. A nie, chociaż polskie jakieś mam 10-calówki. Irene Santor chociażby. Okej, okay. Mieczysława Foga. Okej, okay, dobra. Dajmy sobie spokój z polskimi dzisiaj. Tu mamy coś o seksie. Sexual Healing i Marvin Gaye. 12 cali. A na drugiej stronie wersja instrumentalna, tu mamy Don't Stand So Close To Me, 86. Nie stój zbyt blisko mnie, 86. Remix, Dance Mix na pierwszej stronie. Oprócz tego Don't Stand So Close To Mix, 86, ale już nie Dance. Na drugiej stronie Don't Stand So Close To Me, Original Version. I czwarty kawałek Don't Stand So Close To Me, live koncert. Cztery różne wersje tego utworu. Okej, okay. Bourbon. Bourbon to mi się kojarzy. Jak to było? Nie wychodzi mi. Cieniutko. Andrzej, kurde, tyle lat praktyki, że wszystko na marne poszło. Okej, okay. Sting. Moon Over Bourbon Street. Na pierwszej stronie, a na drugiej The Ballad of Mack and Knife. Moon Over Bourbon Street i The Ballad of Mack the Knife. Mack the Knife, okej. Okay. Teraz Sting i If You Love Somebody, Set Them Free. Jeśli kochasz kogoś, uwolnij go. Pierwsza strona to ten kawałeczek, później to ten sam kawałeczek, tylko inna wersja. Na drugiej stronie ten sam kawałeczek, inna wersja. I wreszcie czwarty utwór, Another Day. Następnego dnia, następny dzień. Ok, co my tu mamy? Stinga jeszcze raz, Russian, Gabriel's Message i Burn For You Live. Czyli trzy kawałeczki na tym Maxa Singlu. Teraz pora na Czerwona Papierosa? Nie. Aniołek z papierosem. Wiecie co zakładka? Aniołek z papierosem. Van Halen i Jump. Teraz New Order. New Order i mamy True Fate. 1963 na drugiej stronie. Oprócz tego jeszcze mamy Don't Go. Nie odchodź. A nie, to dobra. Don't Go, nie odchodź. Remixy, Yazoo. Na pierwszej stronie Remix, Remix, Extended Version. I na drugiej stronie Winter Kills, No Remix, No Extended. Ciekawe. Ok, Yazoo. I tu mamy Only You, Yazoo. I Situation, Extended Version. Ok, teraz pora na panią. Pani, która zagrała w filmie u boku Mela Gibsona, z tego co pamiętam. No, film się nazywał Mad Max, trójka, ale to w sumie widzę, że nie pisze trójka, tylko Beyond Thunderdome. Mad Max, Beyond Thunderdome, Tina Turner, We Don't Need Another Hero, wydłużona wersja. I na stronie B, We Don't Need Another Hero, wersja instrumentalna, remix, dub version. Dub, można się pobujać trochę. Ok, teraz mamy jedną piosenkę, znaczy piosenki są w sumie trzy, z tym, że jedna jest w dwóch językach. Po angielsku pani się nazywa Nina i Nighty Night Red Balloons. Po niemiecku pani się nazywa Nena i Unnützliche Luftballons.
A i druga piosenka, Iż, Bleś i Be. Dobrze. Okej. Okay. Tutaj mamy wydłużoną wersję. Extended Remix 7.25. Proszę ja was. Na drugiej stronie wersja instrumentalna, trochę krótsza, 6.10. Wielka. Wielka wersja, jedna i druga, ale Japonia jest jeszcze większa. Big in Japan, Alphaville. Big in Japan i grupa Alphaville, 84 rok. Teraz The Cars, Heartbeat City. Oprócz tego mamy State of Independence, ale nie Donny Summer, ale Johna i Vangelisa. Oczywiście wersje wydłużone, chociaż oczywiście to Kopernik nie żyje, a tak poza tym nie wiadomo. Tak, State of Independence long version i na stronie drugiej mamy Przyjaciele Pana Cairo, The Friends of Mr. Cairo long version. 81 rok pojawiło się, a maxi single w 84. Teraz trochę bieli, odcień bieli. Procol Harum i White Shade of Pale. Bielszy odcień bieli, tak to u nas było tłumaczone. Oryginalna wersja z 12 maja 67 roku. Gary Brooker na pianinie i wokal. Matthew Fisher, piano i organy. Robin Trower, guitar. Dave Knight, bass. Bobby Harrison, perkusja. Nagrywane w Olympic Studio. I chyba ostatni maxi singielek. Tak mi się wydaje, chociaż nie. Rage Against the Machine, Ballet in the Heat. Bullet, może nie ballet, nie tańczymy, tylko kulkę w głowę komuś tam wbijamy. Dobrze, płytka trochę faluje. Akurat sobie teraz właśnie w tym momencie przypomniałem. Ostatni maxi single to jest Ultravox i Hymn. Ultravox i Hymn. Monument, producer Ultravox, The Think Wall. Także trzy kawałeczki chyba są z tego wynika. A jeśli chcecie więcej Ultravoxu, to przede mną jest już właśnie The Collection. To będzie 12 kawałków. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 kawałków. Między innymi Hymn, The Teen Wall, Lament, Dancing with Tears in My Eyes, Visions in Blue. Ok, teraz pora na coś cięższego. Protect the Innocent. I 30 metalowych Monsters, 30 metalowych ostrych kawałków na tym podwójnym albumie. A to między innymi Scorpions, Dio, Anthrax, Mammoth, Inżynier Mammoth, Black Sabbath, Deep Purple, Steppenwolf, Judas Priest, Ted Nugent, Ozzy Osbourne, Blue Oyster Cult. Takie cult, takie kawałeczki się znajdują tutaj. Teraz to, co wspominałem. Album czteropłytowy, Gatefold okładeczka, cztery płyty, to nazywa się W połowie drogi do raju, 50 romantycznych przebojów z lat 50. i 60. A tu między innymi The Platters, Richie Valens, Gladys Knight and the Pig, Jerry and the Peacemakers, Ella Fitzgerald, Writer's Brother, Marty White, Frankie Limon, The Cress, Shirless, Kenny Lynch, Sonny Till and the... myślałem, że to Sonny od Cher, ale to nie. Dobra, mnóstwo kawałków, ciężko to wymówić za jednym zamachem, bo BV chociażby jeszcze. I tu już chyba ostatnie płytki, podrygi. Trzy ostatnie płyty zostały, z tym, że dwa tytuły. Pierwszy to składaneczka Clannad, Past Present, czyli największe przeboje grupy Clannad. To jest jeden egzemplarz, tu jest drugi. I na zakończenie na Goodbye. Goodbye my love, goodbye. Demis Roussos, Forever and Ever. Forever and Ever, nazwa albumu. Pierwsza strona zaczyna się od tego kawałka. A później co tam jeszcze mamy? My Friend the Wind, My Reason. A kończy się na drugą stroną, ostatnim utworem, Goodbye my love, goodbye. Ja też mówię wam goodbye i do zobaczenia w następnym odcinku, a ja muszę się śpieszyć, bo mecz tuż, na razie, cześć wam.